So if we continue now, we would like to go to our first presenter. This is Tycho van der Werff. I would like to share one page that Tycho showed to me. Just a second. Okay, Victoria, I think I'm going to start translating because we have Japanese audience and probably need Japanese translation. So how I'm going to proceed as a translator is as Tycho present his content, and probably I need to kind of cut in to summarize the content into Japanese. So just please allow me as we go. Thank you, Asako. Thank you. So Tycho sent me a great page, web page from the club, the Special Needs Judo Foundation, where he is working. This is a short history of Special Needs Judo in Netherlands. It's very interesting to know how everything began with Judoka and Sensei Loic van Gaal. And then there was a great teacher, Ben van der Enk. And Tycho van der Werff is his student, joined in 1993. And they developed the rules, the classification system, and all the great things that we stand on today. So Tycho, we are very happy to have you. You are one of the beginners and we are standing on your shoulders. So please. ティコ・バンドウォフ先生のプレゼンテーションを始めていただきますけれども、先生は1993年にスペシャルニードの柔道の活動に入られまして、でそこからオランダの方でずっとその先駆者として活動をなさっておられます。今日は先ほどウェブページをご紹介いたしましたけれども、そちらはこの団体のですね、どのように創設されてきたか、この運動が起こってきたかということの説明をしているウェブサイトでございますけれども、これから今日ティコ先生をお招きいたしまして、お話をさせてお話を聞くということで楽しみにいたしております。よろしくお願いいたします。Thank you, Tycho. Yeah, no, thank you for joining this great train for all special needs judoka. This is wonderful, and this is also a brilliant opportunity to spread the word even further and learn from one another. Like we talked to just a few minutes ago, James and Cecilia did a great job yesterday involving the Americans and Brazilians again. So yeah, it's going good. It's going good, and hopefully in the future we will all be on the same path and ensure safety for all judokas. That's also why I wanted to go for the first presentation, and that's about Ushiro Ukemi. Let me see if I can. 今日はお招きいただきましてありがとうございます。このスペシャルニード柔道についてですね、皆さんとお話ができることを非常に嬉しく思っております。ジェームス先生がですね、昨日はアメリカの方々、またブラジルの方々とこのスペシャルニード柔道のことについてお話をする交流がありまして、自然に広がっているという感じがいたしまして、今日は世界中の方々とお会いいたしまして、このスペシャルニード柔道のことについてお話をすると、特にセーフティーのことについてお話をすることを非常に楽しみにいたしております。いつか皆さんとすべての人々がですね、この柔道というものがそのスペシャルニードがある人もない人もですね、同じページにいるという世界を目指しているということをお伝えしたいと思います。Let me see if I can make this work. 今日は特に後ろ受け身のことについてですね、少しお話をしていきたいと思っております。Can you all see this? I can see you. Okay. You can see me or can you see the presentation? I can see you. Oh. No. Yeah. Are you watching the presentation now? No, we are still seeing you live. Okay, then I need some help because I can do judo a bit, but
I'm terrible at. Oh, here, share. Perhaps Oh, this I Sakai-san have to do. can share. Is this the way I have Yes, to do? this Can is great. see it now? Ah, It's I'm getting working. better. Bravo. Well, I look very young, but I'm actually very, very, very old. I'm before. 気持ちは若いんですけど、実際ちょっと年を取っておりますというふうにおっしゃっておられますけれども。Then I have to do this one. This? Yeah, yeah. Okay, Ushiro Ukemi, what does it do? Well, of course, it's great for safety when falling backwards, but it can create so much more. It can create fun in the brain of the judoka. With that excitement, there's a movement being made with your body and in your mind that will have a fantastic making connections in your brain. I will stop for a minute. 後ろ受け身というものがですね、実際にどういう効果があるかって何をするかということなんですけども、まずですね、楽しい、やってて楽しいということと、非常にエキサイトメントがある、楽しい、そして、少し興奮があるということですね。それから筋肉を、やっぱりその筋力をつけるということ、それから反射、安全を確保するということですね。脳の活動、それから認知のですね、やはり機能を作っていくという効果があります。またご説明があると思います。Again, there are so much muscles included by Ushiro Ukemi that it also builds muscles. The abdominal muscles, the neck muscles, reaction muscles. Reaction time you can improve, and that's always a good thing if you talk about people with Down syndrome. The reaction time from people with Down syndrome is, of course, very low. Just as the muscle tension on the neck for people with Down is very low. With a lot of Ushiro Ukemi and games with Ushiro Ukemi, you can build neck strength and safety for that instant. 後ろ受け身は特に体幹ですね、腹部のその筋力をつけるということに非常に役に立つということですね。それから反射をするときの時間を狭めることができると、特にダウンシンドロームの方はですね、やはりその反射ということに関して非常に遅くというか、その疾病というか、その持っている状況というか、遺伝的な状況によってそういう状況がございますけれども、それをより効果的にですね、強めることができるということです。By building this all, there will be a lot of course, safety. Now we talked about that. It will have brain activity because everything is going around in your body and in your also in your ears. It will rotate. So when the rotation in the ears will go on, there will be more impulses in the brain. So there's more brain activity, and if that's happening, you can even build cognitive functions. I will come to that later. そのセーフティーのこともございますけれども、特にですね、後ろ受け身をしているときは、聴覚といいますか、周りに起きていることを感知するというようなこと、それによってですね、脳が非常に刺激を受けるということなんですけれども、それがずっと起こって、その自分の周辺にそういうムーブメントが起こるということは、ついにはですね、やはりその認知機能を高めると。脳の機能を活性化させてですね、それから認知機能を高めるという効果があるということでございます。But of course, when performed wrong, it can damage a person, not only in mind but also in body. So, yeah, you have to look. しかしながらですね、その後ろ受け身をちゃんとする、もしそれがですね、間違った方法で行われたときにはですね、その体だけではなくて、そのマインドというか、非常にそのダメージがある、だから非常に危険を伴うことでもあるということだと思うんですけども、ちゃんときちんとですね、安全を確保して行わなければならないものだということだと思います。So, what can we do to ensure the safety of Ushiro Ukemi? Well, you have to watch the communication you have with your student, and it's of course verbally, but especially non-verbal. So, facial expressions, body expressions. That's very, very important that you watch that. What's the fun level, and what's the
anxiety level of the participant. それからですね、その時に何を、気をつけるかと言いますと、やはりちゃんと生徒とですね、コミュニケーションを取るということですね。ちゃんと口を、言語を使ってコミュニケーションを取ると同時に、非言語的なコミュニケーションも取っていかなければなりません。We have to look at physical abilities. Like we talked, people down, how strong is the neck at that time? So that will certainly adjust your speed to the games you are having with the Ushiro game, what you're having with your student. We have synchronous people that walk synchronous instead of a left foot, right hand, right foot, left hand. They will walk right foot, right hand, left foot, left hand. Most of the time, judokas who have those kind of disabilities, they tend to stretch their bodies when falling down, or even have a sort of when you touch the calf behind the leg, it will freeze them. So, yeah. 特にですね、そのお一人お一人のその体のコンディションというか、どういう運動的なその能力というかがあるかを知っておかなければならないということです。そして全体的にその方が持っていらっしゃるもの、そしてその日のそのコンディションというものも見ていかないといけない、十分にアセスメントしていかなければならないということだと思うんですけれども、特にそのダウンシンドロームの方はですね、特にそのコーディネーション、要するに例えば右手右足、左手左足というようなコーディネーションの仕方ですね、一緒に同じ方交互に出せなかったりですね、同じもの上肢と下肢が一緒に動くとか、そういうもの、そういう動きの特徴があるということと、そのカフですね、下のふくらはぎのところをグッと握るとですね、体のフレキシビリティというものが硬直してしまったりというような、そういう特徴があったりいたします。で、そういうところにも気をつけていかないといけないということです。And of course, you have to look for motor reflex. Motor reflex is baby reflex. It will, with a mainstream kid, it will end about half-year-old. But motor reflex is a frightening reflex that will stretch the body. A lot of people with cerebral palsy has it. But I have a short movie of it in the PowerPoint, so we will come to that. それからですね、モロー反射っていうのがあるんですけども、モロー反射っていうのはですね、急に刺激を与えたときに、上肢と、全体的に体がですね、シェイクするというような、そういう赤ちゃんによくあるような反射なんですけども、特に脳性麻痺がある方などは、このモロー反射があるかどうかというようなことも考慮に入れていかなければならないというところでございます。今からビデオをお見せいたします。
I will pause it a little bit. Oh, what am I doing now? I'll pause it a little bit and talk a little bit about what I do. The first thing what I do is it's called flying. In that way, I have facial contact. I have eye-to-eye contact, and with this, I can even make eye-to-eye contact with people with autism. So that will bond me with the judoka, so he will trust me or she will trust me more. ちょっとビデオを止めてお話ししたいと思いますけども、最初にしているのはですね、対面で、フラインというか、その飛行機でこう飛ばす、上に乗せてこう飛ばせるような飛行機ブンブンっていうような感じのムーブメントなんですけれども、これをその自閉症のある子どもさんにしているところをお見せしましたけれども、お顔のですね、表情を見ることによって、お互いの信頼関係を築きながらですね、もうコンタクトをしながら、一緒に運動をしていく、そのモメントを共有しながらですね、刺激を与えていくというようなことをしております。And during flying, letting people fly, you can speed up. You have to watch very good the facial expression if it's fun at that time, and you can speed it up. With flying, you can easily see if the judoka has motor reflex or not. If it gets too scary, he will tension up more, and those are all short and small. で少しずつ、運動をしていく中でですね、相手の反応を見ると、で非常に楽しんでいるで笑顔が見えたりすると、少し運動を加速したり、強めていったりするんですけども、その表情やその筋肉のテンションですね、そういう緊張感、どれくらいその柔道家、対象になっている方が、リラックスしているか、緊張しているかということを見ながら、少しずつその調整をしていくということになるかと思います。The second one is that I take a judoka in front of me. Most of the time, of course, that's a judoka who is very low, but already knows the flying. In that way, I will make 1, 2, 3 roll, and I will first very slowly have again in my eye the facial, and I can feel by holding the judoka the tension he or she will give me. あと一つのですね、その後のその後ろ受け身のを2人でするというような後ろ向きで抱えるような形でのそのムーブメントは、最初こう抱えるようにして少しゆっくりした動きから1、2、3というように、動きですね、回転をかけていくんですけれども、その時もその対象になっているその柔道家の方ですねのその反応であるとか、体のテンションとかですね、表情とかが感じられるわけですね。そういうものを見ながら、実際に少しずつ動きを大きくしていくということなんですけども、ここに移る前にですね、やはり一回その飛行機というかフライングというムーブメントをすると、それをやってからこの動きに移っていくという順番になります。And of course, I do 1, 2, 3 roll, 1, 2, 3 roll. And afterwards, I will make just 1, 2. And I will wait if the judoka will make the number 3. And if not, I will try to encourage it a little bit. And if he or she makes the movement backward to make the roll, that will be 3. And later on, I can make it 1, 2. And if the judoka is capable of speech, he or she will make hopefully 1, 2, 3. And then I've built up that. その口でですね、実際に表現するという、私最初は自分が1、2、3、1、2、3というふうに言うんですけども、そしてそれがだんだんできるようになっていくと、1、2、1、2というふうに声をかけます。それからその対象の柔道家の方が慣れてくると、私が1、2と言った後に3というふうに言ってくれるという、そういう相手のですね、参加というか、パティシペーションを起こしていくという形を取ります。Okay, how can I do this here? And hopefully I can do it like this.
1, 2. Okay, here again. The first movement is together, and afterwards we will make the twisting with the arms and the speed of tapping with the legs. That's also a way of looking at how fast the judoka is, how much speed is in there, how much reaction time is in there. With clapping feet, what's the motoric skills, and especially missing the feet. It is very difficult to miss feet or hands. So those are all indicators you can use to show you on what physical level your judoka is. And with this game, core stability and neck stability are already in work. この動作をしていくときに、やはり指導する側なんですけども、一緒に参加しているその柔道家対象の方々のですね、足の動き、足がですね、一緒に合わさるかとか、足が合わさるか合わさらないか、手が合わさるか合わさらないかというようなことですね。それから体をねじるような動きでありますとか、そういう動き、また表情というものを注意深くですね、やはり見ておく、観察しておくということが必要だと思います。その中でですね、すでに体の体幹の筋肉であるとか、それと頭ですね、要するに思考、脳の刺激というものがあって、柔道家の方はその考えとかシンキングがもうそこにですね、すごく刺激があって、マインドが動いているという状態になっているというふうに理解することができます。The next game is the dot game. You can also use the squares between the tatamis. You can have obis. This is a speedy game, but actually also it's a reaction game and a strengthening game for the neck. If Ushiro Ukemi is not performed well, I don't care. It's about getting fast backwards, getting the contraction on the neck and on the abdominal muscles, and get back. That's the reason of this game.
このブルードットのゲームはですね、別にブルードットを使わなくても、畳の間のこの十字になっているところを使ってもいいし、帯をそこに置いてもいいと思うんですけど、それは別にどういう方法でもいいんですが、それからその後ろ受け身をして、実際にそれが完璧にできなくてもですね、全然関係ないと。そういうことが目的ではなくて、その実際に体を動かす中で、もう首を動かしたりですね、そのコントラクションが起きたり、ここである部分に意識が向いて、そこの筋肉を使っていたりと、そういう動きそのもの、そういう刺激がですね、体に与えられているということが、そのものに意味があることであって、上手に完璧に何かができるということを目的にしている運動ではないということです。Well, the last games were actually, yeah, I think for everybody, normal games. Victoria, you have a question. この最後のゲームはですね、初学者の方が受け身をするときに座ったところにですね、相手の方が亀の状態になったときに、座って落下をするという、よくそういうインストラクションがあるかと思うんですけど、そういうものですが、対象の方がですね、だんだんとその体を動かして、このようなその動き、要するに落下、座った段階から落下をして後ろ受け身をするという動きができるようになってくる。またそれを楽しんでですね、それに参加することができるというふうになってくるということはですね、これまでの積み重ねてきた運動であるとか、そういう動きの練習がですね、正しい方向にはライトトラックにあるということが示されているということになるのではないでしょうか。Oh, thank you. I was actually applauding. Oh, okay, sorry. So you can go on. I'm not finished yet. I'm not finished yet. まだこれで終わりではございません。まだまだございます。Okay, and this is a fun game. I just love to play and watch how kids react and the excitement of the kids. Where is it? Well, this is the chicken game, and if you watch the boy in front on the left side, he's I make the doyo is at this time the how do we call it?
is the lesson. I use the dojo or the tatami for the lesson. He is not ready to play judo yet. He is on the level that he is watching other kids having fun and getting his social abilities in order. But I will have I have another video later on, and you can see already the progress he's making. 今このチキンゲームっていうかティコ先生が両手をですね鶏の羽のようにして羽ばたくような動きをしながら子どもたちの間を行ったり来たりするようなゲームなんですけども、こういうゲームをするんですが、これに映ってる左側の男の子なんですけども、彼はですねまだその柔道っていうかその畳の上に乗ってですね一緒に柔道っていうものをするところまでまだ来ていない。実際にその見学をしながらですねどんな感じかっていうのを体験している子どもさんなんですけども、後ほどお見せするビデオの中では彼のですねプログレスが見えるということです。And the boy with the long hair behind Nathan, let's say, you could see him smiling all the time, having fun all the time, and he's heavily autistic and didn't smile at all before he joined judo. So judo is a fantastic way to connect. あと一人ですね、男の子がいるんですけども、長い髪の毛とおっしゃったかもしれないですけれども、その長髪の男の子がいるんですけども、非常に重度なですね、自閉症の子どもさんで全く笑顔がなかった。反応がないというような子どもさんだったんですけど、この柔道のその運動というかに関わるようになってですね、非常に豊かな表情といいますか、笑顔を見せるようになって柔道を楽しんでいる様子が伺えます。Oh, we already. Oh no. We already had that one. Next one. You see already the guy, the boy we talked about, Nathan. Is 2 weeks later. He's joining in the circle, and he's trying to make the Ushiro Ukemi as well. 先ほどお話しした男の子はですね、このその2週チキンゲームの2週間後に撮ったこの動画なんですけれども、一緒に他の子どもたちと一緒に後ろ受け身をしている様子が見られます。But like you saw with the play Go, it's all about
getting the commands on the right time in. If it's go, you can roll. If it's something else, you do not roll. So that the brain of the judoka will need to do more than just listen, than just do the Ushiro Ukemi. It has to make multiple decisions at the same time. Afterwards, I will make mathematics. In school, when I'm at schools, I can ask the teachers over there what level of mathematics they are, and I can make a lot of Ushiro Ukemis, because normally Ushiro Ukemis is not that fun. But if you do it with mathematics, you have the double the score. このGo っていうゲームはですね、Go の時は後ろ受け身をする。そうじゃない時は後ろ受け身をしないというゲームなんですけども、このゲームはですね、実際に子どもたちがそのサイン Go という時に後ろ受け身をするというそういう要するに聞いてその決定をしてそして行動をするという体を動かすという非常に高度なですね脳の中のその反応というかそのディシジョンメイキングをさせる思考のプロセスのコネクションがすごくいるわけですね。でそうただ後ろ受け身を123でずっと反復して行うのとは全く違った工事のやはりその認識の力というものを高めるものになります。でこの後に今度はですね一人一人のお子さんの数学で算数ですねその算数的なその理解というか数学がどれくらい進んでいるかということを確認して数というものを入れながら実際に運動に取り組んでいくというようなそういう方法も使ってまいります。思ったりしました。だからその年齢であるとか、そのライフステージであるとかによっていろんな柔道があって。
Well, those are some of the games I use to make progress in Ushiro Ukemi, make them use a lot of Ukemis, having fun. In this step game, you can have multiple goals achieved. For instance, it's not about getting not tapped, but the one who has the most Ukemis, who's helped the other one the most, helping. Working together, helping. こういうゲームをですね、たくさんしていくんですけども、受け身を使った、ゲームをしていくんですけども、その中で、例えばこの中で、一番受け身ができた人とかですね、そういうことでちょっと競争をしたり、またお互いにですね、助け合う、要するに受け身をするときにですね、他の子どもの動きというものを助け合ったりするということも奨励します。And I try to use the judokas as much as as an example instead of me and one of the other teachers, because especially the judokas who are new, they're accepted immediately, and especially when they are allowed to present the following technique or game or whatever. They although they do it not right or wrong the first time, but that doesn't matter. It matters that they are in the group, having fun, getting the trust from me that they can do it. 私が非常に気をつけておりますのは、その指導者がですね、子どもを指導するということよりも、意識的にですね、そこに入ってきて、まだ間もない、要するに、そのサークルに入る子どもさんというか、特に新しい初学者の方をですね、その子たちに実際にそういう動きをやってもらったりして、そのプレゼントする、彼にしてもらうということで、それが成功すると、それが成功体験につながっていくというか、それによって励ましていくというか、誇りに思うような気持ちというかですね、そういうものをすごいティコ先生から認められたというようなその気持ちを持たせることによって、そのグループの中に受け入れられていくというような、そういうダイナミクスを使うということなんですね。ですから、その受け身が上手にできる、できないっていうのは、全くここにはですね、関係することではありません。ということです。And of course, if you noticed, where is he? This guy Nathan, the progress he made in just a couple of weeks. 本当に素晴らしいそのプログレスを見せているこの子供さんです。Oh, no, next one. This is one. This is about moral reflect, like we talked about. The movie speaks for itself. これはモロ反射の部分のところを見せているものですけれども、その実際に動画がですね、何を示しているかということを教えてくれると思います。We cannot watch your YouTube, so you need to stop slide and change your. What do you have to do? We cannot
your YouTube. You can't see the YouTube? I was afraid of that. How can I make it happen? Do you know a way? You need to stop your share of slide and again you share your screen. I will try. Stop sharing. Ja, das ist gut. And then share screen. And then I have to go to this one. Share. Like this? Yes. Are you... Okay, go. I think it has to start over then. Yeah. No, I will make it bigger. Mororeflex, was ist denn das? Okay. Oh, it goes on. Where is it? No. Up, D. And then I have to go back to this one, and then I have to go back to this one. And then I have to go back to this one. Yes, I'm getting good at this. Where am I? Yeah. Well, that was moral reflex, and a little bit about moral reflex is
I see too often still judo teachers performing also the gari or just get them in the normal judo lessons and making normal Ushiro Ukemis, but always the head comes first. And they are surprised that Judoka is leaving the dojo in a few weeks' time. Yeah, I don't think that's... 私、そのモロ反射のある方々のですね、柔道のことについてなんですけども、私がおりますところでも、普通のその柔道の指導者がですね、こういう障害のある方、特にモロ反射があるようなその方の柔道家の方々がですね、実際に練習に来られても、通常の教え方、教授法で、その受け身を教えていると。そうするとですね、やはりうまくいかないかったり、その体験的なものがですね、非常にその柔道家の方にいい経験にならなくて、数週間したらその人たちが辞めていってしまうというようなことで、なんでこの人たちはすぐ辞めてしまうんだろうというような、その指導者側の問題が存在したりするわけです。ですからスライドの中にもというか、そのムービーの中にもありましたけれども、実際にそのモロ反射というのはですね、状況、脳のその障害によってどうしても出てくるものであって、でそれをアンラーンというふうに英語で書いてありましたけど、それをですね、なくすことはできないわけですね。すでにそれはもう備わっているもので、それをじゃあどうマネージしていくかというところは非常に大切なことなんですけども、それ顎をですね、引いて、非常にタイトに顎を引くというような形で受け身をさせていくような、そういう訓練をしていくことで、マネージすることができるというじゃないかということをご提唱されているんですけれども、実際にじゃあモロ反射のある方々ですね、コンペティションにその試合に出れるかっていうようなところがあったと思いますが、それはですね、そういうモロ反射をどのようにマネージしていくかということをちゃんと適切に教えて、それを経験させて習得させることによって実際にですね、指導を行う中で、試合に参加できるようになっていくというようなことが言えるのではないかと思います。Yeah, judo is about safety, about fun, competition. 99% is for meeting one another. And I think 26 years ago, we built in a lot of safety in rules and the way and how competitions can be made fairly and on the level for everybody. Tachiwaza and newaza. So there's for everybody something. 私たちはですね、やはり安全が一番であると、とにかく安全を確保しなければならないということはもう最優先事項でありますけれども、私たちは1999年、22年ほど前になりますけれども、その頃からこういう障害のある方々でも試合に出れるように努力をしてまいりましたが、その中でもいろんなその体の状況があってもですね、フェアにその試合に参加して、その試合に参加することを享受するというか楽しむ、一緒に同じようにやっていくということを目指してきております。Well, I would like to thank all of you for watching this whole hour and hearing me and the movies. And I hope I contributed a little bit in more knowledge, I hope. And if not, then luckily you already knew. So thank you. 皆様、私のこのムービーとですね、プレゼンテーションを1時間ほどお聞きいただいたことに感謝申し上げます。ありがとうございました。